Di boi na for real. Chi gogs actually nuts, yndych chi? Please, paid y peintio ni gyd efo'r un brwsh ar hods. Oh, come on, neu gawn ni byth kayacio. Hei, alla bod o'n dad i chdi, sti? A chdi hefyd ysa? Na, dwi'm yn meddwl. Wel, am ddwrnod absolutely fantastic. Sut ydych chi gyd yn teimlo? Siwr ydych chi gyd i blino ac yn barod am eich blaen, dach? Wel, wir ddrwg gen i troops, ond da ni heb orffan gweithgarydd ar diwrnod eto. Achos heno, mae disgo byd enwog, gwersi llyfr on. Oce, dwi'n gwybod, mae'n mynd i fod yn absolutely brilliant. Mae wastad yn. Ond Lenny, da ni'n mixio pethau fyny chydig bach. Achos Lenny, da chi angen creu gwisgoedd eich hunan, allan o sheets gwely. Sam party fel toga party. Sut mae'r byd ma fod i oroesi os ti'n prynu sheets just iwsio nhw unwaith? Yeah, what she said. Diolch am rannu dy bryder efo. Ond mae'r sheets yma wedi gwneud ei gwaith i ni ers blynyddoedd. Mae yna ganoedd o blant wedi cysgu yn nhw. Di bod yn sick allan nhw probs. Paid â phoeni, Catrin. Dwi wedi golchi nhw i gyd bore yma. Mwd di hwnna. Dim byd i benni amdano. Mae'n mor stupid. Pam ni? Pam dim criw blwyddyn nesa? Mae'r sheets ma mor flimsy fyd. Pam ddim sacha go iawn? Sut ar wyneb y ddeiar, dwi'n mynd i gael Catrin i ffansio fi yn gwisgo yn y heina? Personoliaeth chdi, de? Dwi'n dwnt. Wel, Huns, chi'n barod? Le freak, sheet. Ti eisiau help efo hwnna? Na. Dwi'n iawn, diolch. Ti'n mynd edrych fel bod chdi'n iawn. Sgadlo wneud i fyny di? Met, swn i'n deud clwyddo efo chdi. Ti'n edrych yn iawn? Dwi'n edrych dda ysbryd really trist. Na, gwyd, ti'n edrych dda... A be, wan? A hyw mewn shit. Nice one, mate. Sy'n am hope sy'n presio Catrin heno ma, be. Cofia, fydd hi'n gwisgo'r un fath, felly ella fyddach chdi'n ffansio hi. Braf yna chdi mae'n gorau poeni am pethau ma. Pwcs caria, mae'n siwr? Ia, hynna sa chdi ddim yn fo meg, sa chdi dal yn gorau poeni am peth. Pawb ar ôl chdi, yndi? OMG, girls. Fi'n gobeithio bydd mystery man fi yna heno. A fi, sa fo'n neis roi gwyneb i'r ghost, bysa? Hei, pwy ti'n meddwl di mystery man, Tom? Mystery man ein i gyd, ne? Be ti'n meddwl o'r hods? Ar ei ffôn o lot, dydy? Ti'n just lwy fyd? Do! Weithiau dwi'n meddwl pam fysa dyn yr oed yna ar ei ffôn o gymaint. Os a bod o'n texture i gwyn, da? Ferched, ni'n mynd i edrych yn stunning. Let's work it. Barod, Huns? Barod, Hun. Jack! Hyw! O, ti'n mynd Catrin, ta? Ti'n mynd i golli? Sut dwi'n even dechrau siarad o'r godys fel o? Ti'n mynd gorau siarad na dod? Os dos i ddawnsio? Ia, sut ti'n edrych? Da'r lesian, dod ti. Diod? Na, I'm going in. Och, chmo be? Dwi'n mor fach bod wedi cwrdd chi gyd. Dwi'n mynd i gofio'r weekend ma am beth. Pa'n yn mynd yn sopi ar fi nawr, babes. Neu ti'n meslo am ysgara fi? Oh, clas, dwi'n meddwl chdi yma. Really? Ie, reit ti tynnu ffyn o'n i ni. Smart.
OMG, da ni'n edrych mor peng. Da ti Huw! Mae'r hawt yn y llun o gennych mor peng a chi, di. Ti'n meddwl mae chwaer chdi'n peng? O, na. Ddim hyn o'n i'n trio dweud. Chi wedi gweld Jack? Do, mae'n just drwg o'r arth yma. Diolch. Mae'r heels ma'n lladd yn rhaid i. No pain and no gain, babe. Tom, dwi'n lyfio chdi, oedd neb wedi hynna sy'n noughties. Ei, ddim sy'n o'r mystery man ta. Na. Mae'n gwybod fi'n edrych fel, so pam dwi ddim jyst yn dod lan a dweud helo. OMG, ti yw e? Fi di pwy? Oh, diolch byth am hynny. No offence, like. None taken, I guess. Efa, gai siarad efo chdi, please. Fine. Mae da fi mystery man I ffeindio anyway, so... Tyd, rwan di chance ni. Mae Rods yn fanna. Fydd o yna drwy'n nos. Tyd. Gwneud jyst yn joio'r disgo. Byddai'n cicio hwnna'n byth os dwi'n mynd rwan. Tlaen. Ta. Fi'n fed up da'r rhoi ma nawr. Dyle fi just message yma. Eilla. Dweud be? If you want me, show your face. Perffaith. Fi just moyn beth sydd at ti. Fi rhaid i cael boyfriend o'r blaen, so... Dwi'n mynd yn ôl diod. Ti eisiau rhywbeth? Na, fi'n okay, diolch, babes. Fi'n mynd I tofon ar lipstick fi, a wedyn yn mynd I ffeindio mystery man fi. Be uffan da chi wedi wneud? Ti'n meddwl? Sut da ni fod I dorri mewn I stafell Rods ta? Li, o'n I groesi'r bolt na pan da ni'n gyrraedd. Tyd. Sgyn ti'n syniad na goes? Sgyn ti clip o papur, rhywbeth? Pa fath o gwestiwn di hwnna? Sgyn ni'n pocedi hyd yn oed. Clip gwallt ta. Os fysa gen I? Be sa chdi'n neud efo fo? Iwsio fo'i dorri mewn I stafell Rods, de. Tyd. Os gen ti'n syniad lle I ddechrau? Ti eisiau bet? Cat, lle ti'n mynd? Mae eyelash fi dechrau syrthio. Eyelash ti? OMG, chwilydd. O be di'r ots? Brwsia? Sa fo'n gallu dod nôl unrhyw eiliad wan? Bingo. Lle ges ti'r ho stwff ma? O, Tom, be ar tweesus? Na, nes I stwyn hwn o canteen. Ti mor weird. Rhaid deud weird. Dwi'n deud genius. Meddwl bod hyn yn syniad da. Efa, swn i'n di neud o, swn i'n meddwl bod o'n syniad da, na swn. Ti bydd yn siarad efo mam eto. Paid â poeni am peth, di o'r och. Be ti di neud? Dim fi na. Yr ach goch, os na ti sydd yma, dangosad hyn I fi. O ble ges ti candle o mor fast? Gogs mor weird. Speaking of which, lle fans fi gyd? Please pidwch y panic y pawb. Fi sydd I baglu. A sydd ddim ffasiwn beth ar rach coch. Be, da ni fod i neud wan? Ti'n fod yma gwbl? Sa rhywun wedi gweld ffôn fi efo cas, co? Rhywun?